The birth of Jesus is the fulfillment of prophecies. Amen? Jesus is the fulfillment of God's promise. O Yesu, o le kau unga leo fulfulanga malamba le tua le whianga kua. Jesus is the fulfillment of everything in the Old Testament. Amen? Now, o le vasili la ka hua mo ka. O le vasili mo foi. Amen. So what is joy? Amen? Ingame umalenga kango. What is joy? Now, o lo ke no fo fa ese le me ka happiness, ma joy. Ia ke awa o le fa sa mo o ma fo le happiness po le fia. Ai o lo fa sa mo ingo joy. Oli. So le la go fa ese le fia ma le oli. Ai sia. Because le fia po le happiness ele kusa ma le oli. O le fia e sau mai mea le nei langi. Happiness comes from the things of the world. Vakikainga. Ava bea. A olo was paid. You know you're paid. What happened? You're happy. Olo was paid. Sa olo paid. Mo kele o si. Wa e fia. A o umak le loku ngeia la kunga fale o lai I go steak. Yeah. Wa e fia. Can you see? Because it's so many bear lei fa a uma ku foi ai la kunga mo ye la iPhone 4. If you buy a new iPhone, what happened? You are happy. Amen. You are very happy. If you buy a new car, you are so happy. Can you see? O me so many me ka ko ke e fa tau Ao ngau si kai lau wha ngau ia te oi. Ea. Koai e happy. E iei le fia I lo loto. So happiness comes from mea mai le lalo lang. Amen? Ile ngai vai aso. O walai po si kai e. O walai po ko yo wika. O ma io o vai aso ngi. This is the week. Le wika penga ira uma le joy. Au ke ala I fo ma koai. Lei sama lo reika. Ko yo fa mo. Ya ka. Ke fa mo. So wala ko kalo. Ke ya mo ko na kimingi. This is the time make su ya o lo roto amen. Ke ka penga. Ke ya me kala. Lord. Ya ke fa mo. It's like I'm angry. Ke ya le mo fo su lo loko. Ala kala oli. Ai me le klika. Isi no e fa mo. Ana ali en mea ke o mele. O le mele ke fa mo. O mo fa kaule iPhone 4 si. Amen. No, cara, sorry. iPhone 4 was. O le vecino. O le mo fa mo. Sa ka mo fia. What? O le caria. Na me sa iPhone si. What about if we also church, you know, this is what we should do. I kainingi, aho nga I kape ke whangongo, pura hara se me ke ki ngā. Fesili ao ya oi, fesili o loto, Lord. On, hau whangongo. And this is what happened to me. Ala whamaku pele kua. Ono ke whangongo o whakau na iPhone 4. O le fesili na whaku. Ala mo whangongo. Well, or no. Or if I come on an iPhone, there is no iPhone. No, that's not it. Or a memo, some of them are killing out so much of phone. Or no, let fear there. My mamma gave cooking. I mean, that's the level family. Why? My mamma gave cooking. Can't have a lot of cake and then I will go milk family. My mama kupingi ka wakawi. Lela ma aya ma fofo. Kaya pi fa mai. Ai po la nganga po lo ko pi fa mai ya kya. Ngiau kupe.
Kuso ala fia isi kangaka. Fa fete a fai o fa mongia le kua ia ke ia. Wa kele ana kupe. Wa le fa ka usa o kele fo fo ia la fa ka wa. But for see, God may not get full of fear this time. Can you see happiness? Amen. The fear there. Esa we me ole ngai lalo. Lang. Ah, mawai oe wa. Oe fear. Ah, vai ko mo we le sia le mo we wa. Wake up. Can you see this sing all the fear? Le la ke no fomo. Ora ma ni la ole. Wa le no fam kala na tala. Ole wa wala mai le asole. Ole wa uma point kasi pe ruo le lau. Ole aso le uma fo. Ole au fa ile point la le. Ole fasili na ya ole aso na. Wa le ke sa ka kalo msai. What is joy? Le point le. Le wala mo yo wika le wa maka no ska ki mo sa ile la ne ka le oli. Ba ila le no fo le ku ha. Le wa usa ile oli me mo ke ma ke oli dai le kusa mo le fear. Because ori ele sa mai me mai fafo. Ke loa le fa vai ori e fa vai le fa ma oni ole atua e fa ka wu ama for. Amen. Joy is based on the faithfulness of God to fulfill His promises. Can you see happiness comes from the outside? Joy is based on the faithfulness of God to fulfill His promise. Le fa maongi dole ku e fa ka wu i lava ia anga folanga. Longa winga joy. Joy comes from believing and trusting in the faithfulness of God to fulfill His promise. Longa winga la oli. E saule i loka li kongu malo fa tua i le fa maoni o le atua e fa atau nu waianga fola. Leo ka pena mo sa ilia e pe familia nganga ya kio. Can you see that is fear maloli? Oli la. Ele fua i mea itinu. Pe ke le fongi folis ka ngaka e kwaila ke le fongi ya. E te oli lava aisea. Wafi o le pesi le fa maoni o leo. E fa ka waianga fola mai logo langa malilalo langi ato. Ai ke ron me piko I kawe. Le wa ka fola ngale ko. God has fulfilled His promises. Why? Because Jesus is born. Amen. Wafi lo fa ngau Yesu. Jesus is born. O Yesu o le kau unga leo folanga umalabale. Jesus is the fulfillment of all the promises of God. Can you see why we have joy? Can you see the mena le mo e ka ko le oli asia? Le fa ma oni o le ku nga ke fa ka u folanga. Ale wa fi o me ke biso. A e kan ko mo langa e fa ko ye. Le oli la le puna fa nau mai o tato loto. Ele ma faila e me o lang. O nga ave ese oli le mo. O le mea le pe ka ke ko fru ai ki nga ma pu nga o le yo la ya. E oli beo tato loto awa e fa vai uma le fa maoni o le tua. God is faithful. Pele ana le olanga pele lei pe ka ke mai pe marolosi e fa maoni ale ku e fa vau lava. Amen. Can you see joy comes from trusting in the faithfulness of God to fulfill all His promise in Jesus Christ. Amen. That is joy. Gero mele ka lo liu. Le fa maong yo le ku. E fa ta nu wa ma fola. E ala ya Yesu ke bisu. Ai kan kumura i. Le ga se mi ole akaku. Le oli. Pe ki na le olanga pe fa ngata. E ka ko ki oli pe. O mo. A fio me ke bisu. Wa ka mu fola. Uma ale tua e ala ya Yesu Cristo. Amen. Ele kama lo e moia Isaac Watts. Oi fala no lugar Isaac Watts. Okay, Isaac Watts ole faz feau, was a pastor who grew up in a Christian home in England.
E ka ua Isaac Watts le mele ole. O le kusinga hymns, pese, and poems. E le ngaka le kusi pese. Ha le kusi solo. Isaac Watts, o le ngaka le kusi le pese le ngaka pese ngi amatanga loku. Joy to the world, the Lord is come. Amen. Kaka ngal kusi le pese le. O e no me ani ngai o. Fa pe o ai ka roinga kusi Isaac Watts le pese le joy to the world. Ai fa pe o se o lo langa a koe joyful ma ngai and wonderful. Ai ke no. No. O leo langa o Isaac Watts fa mai o la Isaac ai ngai o lange ke leo kemi lai fa pui long kama. Wa dem fa fi au. Ala la lai fa pui long kama. Kan wai o nga kuskusinga le ke leo nga pese nga kusima nga solo. Nga kusi mai le so finge, kama wa kusi mai le so finge ngo ya Elizabeth. Kusi mai ya fai Isaac. Ese le oli ma le fio loko ya pese. I love your hymns and your poems. And I wanna marry you. Ke fia fai pui po ala ya. O nga kalia le Isaac. Isaac wants to say, okay, I accept your proposal. You know, come and see me. Kama yo ngalo na figure wa mo sa peta. Walu magkora lele ba aya ya Isaac. Aso nga ile yegi Facebook, mangi Twitters, mangi all this iPhones, nothing. O nga sawa ba figure. O sawa ya sa yangu asa felo ai ma Isaac. E ke lo le mem ko ki. Le wa ko sa peka fa sa nga i ma Isaac. Ma fa mai le tala o ma ko sui le ma fo welso. She changed her mind. And you know the reason? Kaya mahuang. For me sa peka, ele iba ay sa tama loay piko silin maaure ang akan ni She changed her mind for me. I have never seen someone so ugly like Isaac. For me, what? Now, afa peo o sa kusi kala po o sa kusi pesi. Kaya lao, maybe. Ai no ka ki kusia el pese le joy duro. Maybe el pese sa ko e kusia pa. Fai moise ka ma pa ya e mo ko au ya ke le ole. Maybe el kusia. I hate the world. Amen. Why write joy? Maybe el pese ka ki kusia le o fa sa mo vole le. E uri ale to ai o kangia. Ai pa e ale. Le sungale ai. Ale ves para la Pe fa po ka ko ka spese ya. Amen. O nesse pese sa o ma fu ma anga o haulia. Fa mo ke kusinga. Elizabeth se ialu ielo ai. Maybe o poinga pese ka kususia. Amen. Ai le ki nga o le tala ma fai mai ya Isaac. Ai ke no le me fai Isaac. He sat down and wrote the song. Joy to the world, the Lord is come. Wow. Amen. O te siri esia. Ai se ai mea ki ngā mangi kala fai mangi mea muki mo momo ilo roto. And he sat down and wrote the song, Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare room. Ai se o wailoe Isaac ole o na loto e sau mai le whamaongi o le akua e le whamaongi o le stangata e sau mai le whamaongi o le atua e whakau muu anga polo misi le wailoe Isaac. Jesus Christ is the fulfillment of those promises. O alava mea yaki mai lalangi ma whai mai makau ai mai a kako e le ave e se ai le oli o tātou roto i le whakamaongi o Keriso. Amen. But here's the motion. Masano le bebe ko simile ang kao. Hao mai kai kumu le oli le ole atu. Le whakamaongi o le akua. Ke no me kupu. E sui e lo o lama. When you are filled with the joy of God, because you know the faithfulness of their poor, you change your life.